Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛ ner malä kɛ nhiam, dee ner. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ te kɔn kɛ ruac mi bi kɔn liŋ, te kɛ lär mi ca lat ɛn ɣöö ci kuäär Kenya, kɛɛl kɛn Abiy Ahmed kɛ Museveni. Ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci kɛn kɛ ja̱k rɛy wec kä South Sudan. Ci puɔ̱nydɛ ɛn, kuäär Kenya, William Ruto. Cɛ lat ɛn ɣöö cikɛ ruac kɛn, Kiir Mayardit kiɛ cɛ Kiir cɛ jɛ yɔt kɛ jɛn da̱a̱n bi kɔn ku lat kɛ lɛr ɛmɛ. Ɛnɔ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe. Kä deri notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö deri lɛr di kɛn cua mal a cup kä ji̱. Gua̱a̱th dan ɛn pay kɛ la̱r i̱c, kɛ ɣöö gua ɛn ɣöö ba lɛr ba kɛ liŋ kiɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ban ruac ɛmɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ruto, kiɛ William Ruto, jɛn cɛ lat ɛn ɣöö cɛ ruac kɛ Kiir Mayardit. Cɛ Kiir Mayardit cɛ jɛ yuat telephone ɛn, President duŋ Kenya, ala William Ruto. Jɛn i̱ cikɛ ruac, kɛ cäŋ kä ŋuan ɛn walɛ, mi luni ɣöö cäŋ 27 kä pay diɔ̱k, ruɔ̱n 2025, ɛ jɛn cäŋ dan ɛ ruac kɛ kɛ. Cikɛ ruac kɛ telephone, you know. Jɛn cɛ lat ni ɣöö yuatdɛ Kiir Mayardit ikä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ liŋ kɛ jɛ ni ɣöö cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ yiɛn, rɛy wec kä Juba. Kä ci ko̱r mi di̱i̱t, cɛ cu tuɔɔk bä kɛ kɔrɛ kiɛ mëë yan kɛ Doctor Riek Machar yan jɛ kɛ ɣöö, ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ ŋuɔ̱t ti ci kɛn kɛ töl kiɛ ci ko̱r ɛ ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir ɛn ɣöö tëëkɛ tet thi̱n. Ci William Ruto jɛ kulɛ lat ni ɣöö ɛn, jakä ji̱, naath ti bi ruac kɛ ji̱n wi̱ni mi, kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca lat ɛ Kenyan President William Ruto, mi cikɛ ruac kɛnɛ Kiir Mayardit thi̱n ɔ kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ. Cikɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn yiɛn kɛ Doctor Riek Machar. Min cɛ kulɛ lat cɛ kulɛ jiöŋ jɛ ɛn ɣöö bä naath bä kɛ jak, kɛ ɣöö ba, ko̱r dan ɛn tuɔɔk ba jɛ wä kap cuɔ̱ŋ rɛy wec ɛn wi̱ni mi. Machar ca jɛ lath, rɛy duël yieenä dhɔrä. Thia̱a̱ŋ kɛ wäär mëë ci nɛy ti kɔn ti la ji̱ national security. Kiɛ nɛy diaal kɔn tin te, ga̱ŋ wec piny jɛ rɛy wec, kä Juba ala ja̱a̱ŋ. Kɛn nɛy kua̱r cop kɛ ŋuan tin kɔn tin te ko̱r i̱ tet kädiɛn kiɛ tin kɔn tin na̱k na. Ɛnɔ, nɛy tɔ̱ ci wä dhɔr Riek Machar thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Ci kɔn diaal liŋ ɛn ɛmɔ. Ya. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci William Ruto cɛ cu guic ɛn ɣöö bɛ naath bɛ kɛ ja̱k ɛn wi̱nɛ mi. IGAD kɛnɛ United Nation, you know, ci kɛn, yuat bä. Cɔl kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ni ɣöö dee ko̱r dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Kä ɣöö dee la̱t mal i̱ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018. La Revitalized Peace Agreement. Kɛn ni to̱l naath kɛ jɛn ŋuɔ̱t ɛmɔ ŋuɔ̱t 2018 ëëdan i̱ ca tha̱a̱ny. Nyuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö dee ko̱r dɛr wee wä nhiam, you know. Mi liŋ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ thuɔ̱kdɛ, ɛn ɣöö ba mal ba jɛ däk ci Doctor Riek Machar jɔɔc ɛn ɣöö Kiir Mayardit. Duundɛ ɣöö kɛn, buɔ̱n diaal ti kiɛ kɛn kua̱r ti IGAD, United Nation, ɛn Africa Union, kɛn diaal ni ti, ŋäc kɛn mi naan lɛ rɔɔdɛ. Mɛni kuäär Uganda bä ni William Ruto ŋäc kɛn mi naan lɛ rɔɔdɛ. You know. But kɛn, wil kɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ŋäc kɛn ni ɣöö Kiir Mayardit tëëkɛ duer. Duer dan tekɛ jɛ ŋäcɛ jɛ. Kä ŋäc kɛn, wut i̱ cɔal kɛ Museveni ma tëëkɛ duer bä. Kɛ ɣöö Museveni ji̱ ram dan ku South Sudan kucɛ lɛ däk. You know. Ce̱tkɛ ruacɛ dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ala William Ruto cɛ warɛga gɔ̱r, you know, kä Twitter. Warɛga dan cɛ gɔ̱r cɛ lar nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛn cä yuat cä Salva Kiir Mayardit cä jɛ yɔt kä kɛ kui̱ riɛk mi naan tuɔɔk rɛy wi̱c ɛn wi̱nɛ mi kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan yan kɛ Doctor Riek Machar. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ni cɛ ruac kɛnɛ Museveni, kä cɛ ruac kɛnɛ Prime Minister Abiy Ahmed kuäär Ethiopia. Ɛn ɣöö bi kɛn naath, bi kɛn kɛ jak ala special envoy, bakɛ jak kä South Sudan. Kɛ ɣöö ba ko̱r mɔ ba jɛ wä kap cuɔ̱ŋ. Ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn kua̱r ti kɛn diaal, ŋäc kɛn thar kä mi naan lɛ rɔɔdɛ. La kɛn a go̱r ni ɣöö bi ko̱r bɛ tuɔɔk kɛ kɔrɛ, bi kɛn kulɛ wä ben ni ɣöö bi kɛn naath kulɛ sɛɛp. Kä ci jɛn. Ala wiɛl kɛn jɛ ɛn mal, Kiir Mayardit ŋäcɛ mi naan lätdɛ. Kɛ ɣöö mi ti kɛn kɛ lua̱ŋ ɛn kua̱r diaal ti ɛn ɣöö ba ɛn special envoy ba kä jak Kä South Sudan ŋot ɛ bä thil mi bi kɛn ɛ nööŋ ko̱ri diaal i̱ latdɛ kɛ kɛ yio̱w. They know it very well that tekɛn kɛ reason mi dee kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ, but they don't want to. Ɛn ɣöö bi kɛn war prolong kä South Sudan kiɛ conflict ti kɛ ti thi̱n kɛn i̱ diaal ɛ ti. IGAD, United Nation, nɛy diaal kɔn tin te rɛy kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn cuŋkɛ kɛ Kiir Mayardit, Kiir Mayardit mi ci naan näk kɛ 2013, ci naan näk kɛ 2016, ɛn täämɛ 2025. Kä jɛn ɔ ca jɛ held responsible kɛ tin jiäk diaal kɔn tin tuɔɔk näk kɛ daan näk kɛ naan rɛy wi̱c kä South Sudan. You know. Mi ca lar gua̱a̱th mi William Ruto ɛn ɣöö dee naath dee kɛ jakä la special envoy. Wa kɛn Kiir Mayardit kɛn ɛ jɛ loc thil mi ca lar thi̱n. Duundɛ cikɛ ruac kɛ phone call kä Nairobi kiɛ Kenya, cɛ Kiir Mayardit cɛ yɔt kä. Wa kɛn ci kɛn discuss ni ɣöö riɛk dan ci tuɔɔk kä Greater Upper Nile State, kä Western Equatoria, kä Western Bahr el Ghazal, kä containment site kä Central Equatoria. Kɛn lat ni ɣöö ti̱ti̱ ci dee ko̱r dee jɛ päl. Kɛn wä dhial cia liŋ ti ala Greater Upper Nile State. Kä rik tëë kɔn i̱ tuɔɔk thi̱n mɛ ci kulɛ däk rɛy wec kä South Sudan ɛn täämɛ riɛk i̱ dan tuɔɔk kä Nasir. Duŋ Western Equatoria kut thi̱n wän kɛ kɛn i̱ kɔn ti la mal a nyieeny kɛ dec Kiir Mayardit. Kɛ la kɛn SSPDF bɛ kɛn a jek ɛn wi̱ni mi. Western Bahr el Ghazal nɔ bä, containment site bä kä Central Equatoria nɔ bä. Kɛ Kiir Mayardit go̱r yɛ kɛn i̱ diaal a ti bɛ kɛ puɔt. Ɛ mɛn kulɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn ca kulɛ dee William Ruto. Ala kɛn ti kɛn kɛ maar kɛ Museveni mɛn ci dee kulɛ ja̱k rɛy wi̱c kä South Sudan. Ram dan kun a lɛ näk rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛn ɛ part of the peace process bä. Abiy Ahmed ram kɛl, ɛn William Ruto ram kɛl. Ɛn Museveni jɛ ram dan ɛn yiër mal rɛy wi̱c kä South Sudan. But ci kɛn kula lat. So jɛn ɛmɛ go̱r ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl ɔni. Mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak a nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn ban nyɔk jɛ umrɛ diɛn bia te mal. Bye bye.